El tratamiento número 1 para el bruxismo es utilizar una guarda rígida, ¿ok? Con características especiales. Si aún con la guarda sigue habiendo molestia, el número 2 es utilizar un relajante muscular combinado con la guarda durante unos días. Si con el relajante no se quita la molestia, el número 3 es hacer fisioterapia en la parte posterior del cuello para relajar todos los músculos de la parte posterior del cuello que están directamente relacionados con la articulación y la masticación. Si aún con eso no sirve, pues el punto número 4 sería colocar botox en los músculos maceteros para relajarlos y poder descontracturar toda la mandíbula.